Alex Nabaasa orikuruga omu kyaro kya Rwenyonyozi omu gomborora ey'Itojo n'omwe omu babandize kutunga esente za PDM omu disiturikiti eya Ntungamo. Ogu sente ezi akahika naziguramu enkoko n'ekijumisa ky'eitaka eki arikuta omu rutookye ahu arikutema enkota 420 ezirikumuheereza 8 miliyoni buri kwezi. Ku naahuriire omuranga gwa purezidenti, nkaba ntwire ninkimanya ngu purezidenti w'eihanga n'okusinga obwengye omu Uganda yoona. Ku naahuriire eki arikukunda, nanye nagira ngu kandi naantakozire eki ninkora kiiha. Naatandika obuhingi bwangye kuruga obwe, naatunga esente za parish model, naatandika okuzikozesa kakye kakye. Kwonka ahi mbaire naahika, rutari rubaare nk'oru, mbaire naahika omu nkota 420 z'ebitookye zi mbaire ninshohoza okwezi. Nashoboorora oku yaatandikire kutunga entaasya okuruga omu rutookye, akasharamu kubyara orutookye rwa gonja kandi hati buri kwezi naihamu gonja 100. Aine ekiju ky'enkoko z'amahuri ezirikumuheereza tureyi 7 buri izooba. Ba farmers, abahingi mwena. Bwine sente nkahika nimpimba ebizuba by'ebyenyanja ndikubiteekaho. Naahika nimbona nimboneza enju y'enkoko, naatamu enkoko, naayeta manure naagishuka omu rutookye omu rukara rwawe rwabaireho, ebintu byatandika okubonera. Nabaasa hati nayesiimisa ekyaro kya Rwenyonyozi nk'omuhingi w'omutaano ahabw'omuringo gwakozeisemu sente za PDM kubaasa kwetunguura. PDM ninzesiimisa ahabw'okuba niziija zikwata aha muntu w'ahansi kandi zibaheereza omuhimbo gw'okukora. Na munonga zitakagiire hare munonga, twafuna omugisha munonga omuri Rwenyonyozi kutayayisa purezidenti ahabw'okuba ogu ni Resident District Commissioner Museveni ahu atari RDC noborwa. Webare munonga batwire nibaijamu baija omu mishango baija ki kwonka iwe waija aha kigyendererwa ky'okureeba omuntu w'ahansi yaashika. Ebi tinabaasa ogu akozire tihaine eki atiine, entura nitushoroma, gonja aziine, orutookye n'orw'amaani, ku noogira ngu tateirwe rubaare n'omuyaga, buri sande akaabaire naaba naatemera roore nk'ibiri. Kwonka hati ebintu ebyo byona namwe gavumenti eki tukushaba nayo neeza kutwongyeraho kutuha obuyambi. Sente ezirikurenga 38 biliyoni za PDM nizo gavumenti yahaire disiturikiti ya Ntungamo kandi hati bongiire 1 biliyoni. 38 biliyoni zagiire omu bantu ba Ntungamo boona, tokagira ngu n'abaha bonka. Kandi owarogira ngu President Museveni abongyere, nikyo nakugira ngu nikyo twizire aha hati egi eshaaha omuri Ntungamo omu magomborora goona bariyo groups ezi ezashabire ezi bahire kandi ezikwenda kweyongyerwa ahabw'okuba 1 biliyoni n'esente ezikweyongyeramu eri akawunti bariyo nibaza kuziheereza ki ba farmers. Purezidenti Yoweri Museveni naateekateekwa kwija omu disiturikiti ya Ntungamo orwakana orw'ebiro 27 by'okwezi oku obwo arikuronda akaruuru aha mukoro oguraaba aha kishaayi kya Mate. Gashakwa Elias Rutugusa.